Tere teile. Mulle meeldib väga üks koht Mark Haddoni raamatus Kentsakas juhtum koeraga öisel ajal, kus raamatu peategelane Aspergeri sündroomi kandev poiss, kellel on küll eri andekus matemaatikas, kuid kelle jaoks võivad kujuteldamatult rasked olla kõige harilikumad igapäevasituatsioonid, arutleb teemal eri vajadused ja õpiraskused. Ta kirjutab järgmiselt. Kõik teised meie koolilapsed on rumalad. Ainult, et ma ei tohiks neid rumalaks nimetada, kuigi nad seda on. Ma peaksin ütlema, et neil on õppimisraskused või et neil on eri vajadused. Aga see on rumal, sest kõigil on õppimisraskusi, sest prantsuse keele õppimine või relatiivsuse mõistmine on raske. Ja ka kõigil on eri vajadusi. Näiteks isal, kes peab endaga kaasas kandma pakikest kunstliku magusaine tablettidega, mida kohvi sisse panna, et ta ei saaks paksuks minna. Või proua Petersil, kes kannab beeži värvi kuulmisaparaati, või Siobhanil, kellel on nii paksud prilliklaasid, et panevad pea valutama, kui neid laenata. Ja ükski neist inimestest pole erivajadusega, suure algustähega. Isegi, kui neil on erivajadused, väikese algustähega. See on näide maailmapildist, kus loogiliselt argumenteeritud, mõistlik ja igati loomulik tundub mulle minu enda käitumine. Kummastavalt mõjub pigem see, mida teevad teised, mis on teist moodi kui minul, mida ma ei mõista. Ka meie koolis õpib üle 200 erilise lapse. Lapse, kellel on eri vajadus, väikse tähega. Näiteks sõbrake, kes käib järjekindlalt iga päev palja jalu, sellepärast, et jalanõud on põhimõtteliselt ebamugavad. Või tüdruk, kes lahendab matemaatika ülesandeid nii kiiresti, et talle on vaja ka lisaülesannetele lisaülesandeid. Või too, kes lihtsalt jääb aegajalt unistavalt pilvi vaatama. Ja meil on ka lapsed, kellel on erivajadusi, suure algustähega. Meie esimeseks lootuseks siin õpetajatena on see, et oskame ja suudame ise väljuda meie oma minakesksest maailmast ja tõesti mõista igat last. Püha Johannese koolis püüame järgida vaimuliku kasvatuse traditsiooni, kus rõhk on teisel, mis on suunatud armastusele teise vastu, valmisolekule teenida teist, mõista teist. Lootus, et mis tahes olukordades, kas klassiruumis või väljaspool seda, oskame igas lapses näha esmalt Jumala kuju. Näha ka negatiivses käitumises seda, et see on üksnes paratamatu ilming lapse füsioloogiast tulenevatest keerukusest, perekonnaprobleemidest, märkväsimusest, algavast haigusest või vahetunnis ette tulnud jagelusest sõbraga. Lootus, et ikka ja jälle mõistame. Võimalik, et lapse käitumises ei muuda see väga pikka aega, mitte midagi. Kuid tema isiksus on siis hoitud. Lootusrikkus temas on alles. Lisaks on mõistmine võluvõtmeks meie kannatlikkusele. Alati ei ole kerge mõista. Lihtne on mõista raamatu tegelasi, kuid kui ma olen tunnis ja juhtub olema selline päev, mil enesega toime tulla on keerukas pea tervel klassil, jagan teiega ühe aine õpetaja appi hüüdu ühe klassijuhataja postkastist. Palun andeks. Eelmisel nädalal oli mu meel põrgus ja ise püüdsin mitte meeleheitel olla. Nüüd olen mitmeid päevi mõttes olukorda analüüsinud ja tunnistan, et ei saa distsipliiniga hakkama. Tunnen, et kriitiline piir on käes ja ma ei oska. Klassis on mitmeid säraküünlaid ja ehka tugiisikud vajavaid lapsi ning minu autoriteet enam ei tööta. Süveneb mure, et samamoodi edasi minna ei tohiks, sest enne kõike kannatavad lapsed ise.
Eelmisel korral sattus õpetaja L tundi tulema ja püüdis sekkuda, kuid ka teda ignoreeriti. Klassijuhataja on samal ajal teises tunnis ja ei saa juures viibida. Samas ei saa ma ka nii paljusid lapsi korraga klassijuhataja juurde ära saata, sest see häiriks juba rohkemaid tunde. Kas on edaspidi järgmisel aastal võimalik, et tunniplaani koostamisel sättida, et nende tundide ajal viibiks alati tunnis ka klassijuhataja? See on tuleviku vaatav küsimus. Kuidas aga minna edasi selle õppeaasta lõpuni? Ma ei tea. Uskuge, sellistes olukordades on väga raske astuda tagasi toda ühte sammukest kuristiku servalt ja meeleheitesse laskumise asemel võtta tassikest teed. Me tajume hästi meile antud usaldust ja võetud vastutust ja see tunne, et ma ei saa hakkama, see halvab täiesti. Selle aasta kevadel külastas meid Latraatsia kooli asutaja Franco Membrini Itaaliast ja vestluses lastevanemate õpetajatega rõhutas ta, et lapsed annavad kõik andeks. Ainult mitte seda, kui õpetaja kaotab nende suhtes lootuse. Thomas Gordon, psühholoog, kes möödunud sajandi 60-ndatel pööras kasvatusideaali karistamiselt mõistmisele, on hellalt rõhutanud, et elades küll südames ja tegudes teisele, on väga oluline hoida täis oma tass. Lihtsalt selle pärast, et kui see on tilgatumaks tühi, ei ole sealt anda enam longsukest teisele. Õpetaja tassis peab olema alati alles kas üks ainumas tilk, mis kastaks tema lootust. Sellepärast, et õpetajal on võimalus ja võim anda lootust. Õpetaja on nõudlik, aga soojus tema pilgus on see, mis võib lapsele öelda, et jah, ma näen praegu, mis sa teed ja see vajab korrigeerimist, aga ma näen ka seda, mis on tegelikult sinu sees. Ja ma tean, et sa oled loodud täiuslikuks. Ehk teisiti öeldes Essexi kloostri ema Mikaela sõnadega, ära mõtle lapsest vähem, kui Jumal temast mõtleb. Vahel on nii, et olen silmitsi sõbrakesega. Ta on äsja löönud oma kaaslast, ta plärtsub vihast, ta hing on haige. Ja ühel hetkel näen ma tema asemel teda täiskasvanuna, küpsena, teist nägu, suurepärase inimesena. Ja siis ma adun, et see praegune hetk on ainult möödanik, mis tuleb meil koos üksteise toel läbida. Isa Aleksei Juminski on öelnud, et igasse inimesse on pandud ise enda mõistmise soov. Igas lapses on vajadus leida oma eksistentsiaalsele olemusele tähendus ning ta tajub alateadlikult, kui suurt osa temast tunnustab tema kõrval olev täiskasvanu. Tuleme tagasi eeltoodud appihüüu juurde. Kuidas on see lahenenud? Ideaalne oleks sellises olukorras, et meie kooliperre lisandubki üks abiõpetaja, tugiisik või terapeut. Aga paraku on meie ressursid piiratud ja meil ei ole selleks lihtsalt finantsvõimekust. Aga meil on midagi muud. Mõni minut hiljem oli selle õpetaja postkastis kaks kirja.
Meil on üks hingamine, meil on üksteise tugi. Kaasava hariduse käsiraamatus Schools for All öeldakse, et kogu erivajadustega õpilaste tavaklassidesse integreerimise idee on rajatud koostööle. Vaid koostöös teiste õpetajate ja tugispetsialistidega saab planeerida ja rakendada individuaalset lähenemist ja suuta seda kanda. Ka meie näites asuski lihtsalt üks kolleeg vabatahtlikuna abiõpetaja kohale. See on lahendus, mille eest me oleme sügavalt tänulikud. Ja samal ajal kasutame me tegelikult ressurssi, mida meil ei ole olemas. Sest see on õpetaja, kes töötab niigi ühe, kellel ei ole mitte ühtegi vaba minutit. Kuis ta seda suudab? See on müsteerium. See on jõud, mida toidab lootus. Lootus, et kõik laheneb, et mured on ajutised, ressursid tekivad, tugisüsteemid saavad täiendust. Lootus, et tegelikult kantakse kõige eest hoolt. Erilised lapsed nõuavad erilist lootust. Mõned aastad tagasi selgus Helsingi ülikooli teadlaste uuringus, et erivajadusega lapsed ja noored tunnevad end eakaaslastega võrreldes vähem õnnelikuna. Nad tunnevad end üksildasena ja neil on vähe sõpru, nad igatsevad olulisi suhteid. Nad saavad aru oma erilisusest. Kristlikus käsitluses on hariduslike erivajadustega laps esmajärjekorras Jumalu kuju kandja, millised ka ei oleks teba füüsilised, psüühilised või intellektuaalsed võimed. Ema Wendy Sviklinski ütleb, et puue või erivajadus ei ole vastuolus jumaliku inimese terviklikkuse mõistega, pigem vastupidi. Risti löödud ja üles tõusnud Kristus loob uue mudeli vaimsest terviklikkusest. Kristuse üles tõusmine toimub koos tema haavadega. Meie kooli kolmandas klassis õpib Kristiano. Kristianol on PCI ehk cerebraal paralüüs, millest tulenevalt on tal motoorsed, sensoorsed ja tajuraskused. Tal on määratud lihtsustatud õppekava, ta liigub tugevalt jalga liibates vahel kukub. Seejuures jäi ta esimestel koolipäevadel silma just sellega, et oli esimene, kes vahetundides jalgpalli mängima tormas. Kristiano suurimaks sooviks on õppida koos klassiga. Arvan, et tema jaoks on oluline meeskonda kuuluda, olla osaline ühistest tegevustest ja ettevõtmistes. Ta tahaks olla vaid klassikaaslastega koos. Raamatus Education Expectation Children rõhutavad selle autorid Samuel Kirk ja James John Gallagher, et õpilane on kaasatud klassi siis, kui ta on ära tuntavalt selle klassi liige, kus ta alustab oma koolipäeva. Kristiano on esimesest klassist alates õppinud mitmes õppeainas üks ühele õpetajaga või väikeses grupis. Ometi on ta kindlalt meie kolmanda poiste klassi õpilane. See klass on tema grupp ja nii tunneb kogu klass. Võimalik, et just see ongi raamistik, mis lubab täna öelda, et tema areng õppetöös on olnud imetaoline. Suurepärane edenemine nii sotsiaalselt kui ka hariduslikult. On oskuseid, milles klassivennad võivad temalt õppida. Ausus, asjalik tagasiside, siirad komplimendid, oskus rahulikult ja väärikalt abi paluda, sellest veel tugevam oskus end ise aidata, südikalt oma seisukohti esitada. Tegelikult annab ta ka klassile, meile kõigile, veel midagi palju tähtsamat. Ta annab lootust. Vaata, mina saan hakkama, ka sina saad. Vaata, mind armastatakse nii, nagu ma olen. Sind armastatakse ka. Mind ei jääta kõrvale. Minust ei öelda lahti. Klassivennad hindavad Kristiano mehisust. Loomulikult ei räägita sellest igapäevaselt, kuid vahel murduvad ka nemad ja näitavad välja, mida tunnevad. Kord pidi Kristiano koolipäeva keskel minema süste saama. See on regulaarne protseduur, mis mõneks ajaks jalalihaseid tugevamaks muudab. Vaatamata sellele, et süstid on valusad, tuli ta ikkagi tagasi koolitundidesse.
Kui ta klassiuksest sisse astus ja klassivennatega teda nägid, tõusid nad püsti ja plaksutasid. Kristiano oli kangelane. Me oleme veendunud, et iga eriline laps on kingitus meile kõigile. Kas meie oleme kingituseks ka talle? Peame olema enda vastu ausad, et otsustada, kas meil on vajalikke vahendeid last toetada, kas saame võtta vastutuse või oleks lapse vastuvõtmine meie kooli kuritegu tema suhtes. Iga eriline laps peab saama selle olemise viisi, mida ta vajab. Meil on laps, kes esimesel kooliaastal võis tundide viisi lihtsalt lohutamatult nutta. Ta varjus mööbli taha või kuhugi eraldatusse, teda ei olnud võimalik lohutada, tema tähelepanu kõrvale juhtida või kasutada muud kavalust, mida nutma lapse toetamiseks tehakse. Tema jaoks oli lahenduseks hoopis õpikeskkonna muutmine. Võimalus olla osa tunnist väikeses õpirühmas täitis tema vajaduse korrapärasuse oma ruumi ja koha osas. Nüüd on ta sotsiaalne tundlikkus ja ärevus praktiliselt kadunud. Tekkinud on usaldus iseenda ja kaaslaste suhtes ja ta saab ülejäänud koolipäeva olla tundides koos klassi kaaslastega. See on taaskord tulemus, mis tundub uskumatuna. Erilised lapsed vajavad erilist lootust. Nad vajavad igapäevast agiilsust, valmisolekut märgata, mõista, kohandada. Olukorda, millesse me sattume tehes tööd erivajadustega lastega, võivad olla palju raskemad, kui me oskame oodata. Kuid kannatlikkus, alandlikkus ning loobumine oma mugavusest saab alati lõpuks õnnistatud, kui vaid jaksaks olla kannatlik ja alandlik. Vahel mõtlen tänuga, et ehk mõtlesid optina isakesed just erivajadustega laste vanematele ja õpetajatele, jättes meile palve. Oh issand, lase mul hingerahuga kohata kõike, mida saabuv päev mulle toob. Lase mul täiesti usaldada end sinu püha tahtmise hoolde. Juhi ja toeta mind kõiges selle päeva igal tunnil, mida ma selle päeva jooksul ka ei kuuleks. Õpeta mind seda vastu võtma rahuliku hinge ja kindla teadmisega, et kõiges on sinu püha tahtmine. Juhata minu mõtteid ja tundeid kõigis mu sõnades ja tegudes. Ära lase mul üheski ette nägemata olukorras unustada, et see kõik tuleb sinult. Õpeta mind otse koheselt ja arukalt käituma iga mu ligimesega, teda kurvastamata ja segamata. Issand, anna mulle jõudu kanda saabuva päeva väsimust ja kõiki selle sündmusi. Juhata minu tahet ja õpeta mind palvetama, uskuma, lootma, kannatama, andeks andma ja armastama. Aamen.